Malawian Camera. Ulemekiseka Director of Elections kipande cha DPP. Mina mudamuti kuroza maziro wano kuti meeting yaenda mudani nanga chembezo jana njotani pamene mawa subiri ngekebwedili. Ifeto meeting tikafotokoza kuti yaenda bwino. Ifeyo ngati oyimira chipano cha DPP tidaisetsa ndithu kuti tafotokozere ameki ifeyo chimene tikufuna ngati chipano cha DPP. Lero meeting ya lero inali yokhudza kwambiri nkhani yoti tione kuti meki akonzeka bwanji. Nkhani ya chisankho chikubwerachi komanso asanabwere iwowo kunabweranso Reserve Bank amene anadzakambako kuti nkhani ya kuti dziko lizi kuti bwanji nkhani ya zachuma kuti zimenezi zikhudza bwanji nkhani ya chisankho iwonso anenako mbali yawo. De ifeyo pali zinthu zingapo zimene takhala tikuwauza ameki takhala tikumawuza nkhani yonena kuti tikufuna kuti chisankho chimenechi chikomera Malawi wina aliyense. De iwowa nkhani ine imene takhala tikukambirana nawo ndi nkhani yakuti zotsatira za chisankho izungama transmission of results zimenezozo zidzachitike mwamanyo kamati athauze kuti tikufuna kuti zidzakhale zongolemba zapapepala zidzagwiritse ntchito mashini ena aliwonse komano amekiwo akhala kumalimbira kuti ife tifuna tidzagwiritse ntchito mashini komanso mbali inayi zidzakhale zochani zolemba ndi pamanja. Ife chifukwa chimene tikufunira kuti adzapange zolemba ndi pamanja pokha chifukwa kuti mashini amene afuna agwiritse ntchito ajakumachikwa mathematics si mashini abwino. Machete amene ajataona kuti sakutha kugwira ntchito yake moyenera. Chifukwa kuti tikabweretsa mashini kapena technology timafuna kuti zinthu zake zikhale zoti zitithandizire ngati zinthu timapanga motsalira tikabweretsano mashini atithandiza kuti zinthu zitani zilongosoke. Koma ndaona kuti mashini amene amakuti alongosole zinthu tikhale ngati kubwereranso mbuyo. Napereka chitsanzo kunena kuti tinaona nthawi ija yopanga registration. Nthawi registration mashini amene aja mathematics aja sanagwire ntchito bwino. Tinaona zimene zotsatira zake anthu ena apeza kuti mayina ena sanathe kupita kumeki komano meki tali ndi nthawi yoti akonze. Kenaka akabwera nkhani yoti anthu akapange transfer mayina tinaonanso anthu angapo amene anadzasowa komanso chifukwa choti anagwiritsanso ntchito mashini omwewo. Kubweranso nthawi ija yoti anthu akaone mayina ankaundula apezekanso kuti anthunso ena apeza kuti sasokonekera ena amene nkhope osaoneka chifukwa mashini ati omwewo. Tinanena kuti ngati ino mashini amene walephera mu zochitika ngati zimene zizi akhulupirira bwanji kuti ikafika nthawi yovota zidzatheka kuti igwire ntchito yake moyenera. Ndiye nthawi imeneyo nthawi yoti tikuvota ichi sidzakhalanso nthawi yoti titani tikonze. Ndiye ife chifukwa chimene chocho tikuona kuti sizoyenera kuti meki igwiritse ntchito mashini amene wawa. Ndiye ife tafotokoza ndithu chibveveve tikukhulupirira kuti meki yazimva. Komano nkhani ndiye kuti tikudikirabe msonkhano wina wa ifeyo ndi meki azipani ndi meki kuti adzationetse kuti mashiniwo kuti iwo kuti akafuna zotsatira za chisankho zidzayenda bwanji. Ife tidzabweretsepo maganizo athu pamene popo tikatero ngati sitikufunditsika nazo ife tidzafotokoza kuti siyani kugwiritsa ntchito mashini ife sikutani sitikufuna. Ndiyene ndikukhulupirira kuti meki atimvera komano tikhala tikudikira mawa lino tikhalanso tikupitiriza msonkhano wathu mwapeta kwake kudzakhala kuomba nkota pa zonse zimene takambirana zidzakhala chipepala chimene tidzasayinire tonse ngati tagwirizana nazo zimene takambirana kuyambira lero mpaka na mawa. Zikomo kwambiri. Bizonadi nkhani ya mathematics system yakhala ikukambidwa ndi Amalawi ochuluka kwambiri ndipo Amalawi ambiri ndokhumudwa. Zipani zakhala zikukumana ndi meki kukamba nkhani imeneyi kuna kuti tikayang'ana mu mbiri ya mathematics system kumayiko amene yagwira ntchito kwakhala kukubwera zokhumudwitsa. Kodi umawerenga notes za munthu wolephera mayeso kuti ukakhoze mayeso ngati mathematics yalephera kumayiko ena kunonso ikuzokhala chiphinjo. Nditakhala tikupempha meki kuna kuti imve kulira kwa Amalawi ichotse system imene ngati mkutheka mwina ayike system ina imene tikagwiritsa ntchito kale kapena tiwerenge manyo koma chokhumba chathu icho tiwerenge ndi manja amene timachitira mu 2019 komanso 2020. Koma kudabwa kuti nthawi zonse nkhawa ikabwera ameki amaonetsa kuti sakumva kuyankhula kwa Amalawi ndipo lero tsopano amba kutsamira kulamulo kuna kuti kulilamulo imene ikuwathangatira iwowa kugwiritsa ntchito system imene ndipo nkovuta kuti isinthidwe lamulo
koma chimene limadziwa nchoti lamulo limayemerera anthu, lamulo limakhazikitsidwa ndi anthu. Ngati anthuwo lamulolo sakukondwa nalo And the kids are now out of college. 3,000. Muno mulibemo wa MCP, wa DPP, wa UDF don't send their Malawi. Another way to find the solutions for this country. Why are you stopping us? Thank you. No, Thank we you, should not stop us. Ine Rayton Mangochi ndiri munoso mzinda wa Nzuzu paja nthawi zina manena kunena kuti tikuchita zinthu zocheza. Ife nkhani imene tikukana ndi mathematic machine. Lero lino ndiri mzinda wa Nzuzu uno tikufuna tipereke notice letter ku City Council kapena kwa DC makamaka ku City Council Chief Executive Officer zokonzekera mademo apa 27. Ife Amalawi tikukana mathematic machine. Mathematic machine Anabelo Ntarimanja kumve kumene uliko ndi MCP yakoyo pamodzi ndi mekiyo kuti sitikuchifuna. Ndiye ndafika munomo mu mzinda wa Nzuzu dzulo munaponya zithunzi za 2023 pa 27 Juni kwa asilikali atanditenga mukuti Mangochi wamenyedwa ndi asilikali. Ndiye mundione mmene ndikusalalira ndi zithunzi cha dzulo chicha mwaponya pa social media garu inu MCP mbuzi. Ine ndikuuzeni sindiwopa aliyese civil servant aliyese wa mboma sindimamuopa. Ine Rayton Mangochi ndili munomo mu Nzuzu paja mmatuma zikwanja MCP mukumaliza futi ndilimo muno tili munomo kukonzekera pa 27 June pa 27 May mademo amavenda mademo kana mathematic. Ndeno mutiuze inu MCP chimene munganyadire muloza chani chakwera chimene wachita kuno kumpoto khora limene wamanga la ng'ombe la bwero la ndege la feki ananena Oton Chilwa International ili kuti Mombela University ili kuti mundiwane bwino MCP inu zitsiru matuma video yosonyeza ineyo kuti asilikali andigwira. Ine ndili panopa mundione mmene ndapampira ndikudya bwinonso kwambiri zitsiru anthu orephera inu msewu wachiweta ndiwo wakukanikani roundabout ya Katoto iyo ikutha mkati mucha palibe chimene chikuchitika. Misewu mauzu simukuchecha kodi ndalama zimapita kuti mukutolera ndalama mmarodi matologeti zikupita kuti. Panonso ndithokoze a Livingstone ya Synod ndakhala tikudzudzulani kuti mwakhala chete wayi nthawi imene kunali Levi Nyondo Secretary General Livingstone ikayankhula apita amachita mantha amapereka zitukuko kuno kumpoto. Ndipo timwadzuka kukhala ndi anthu tikuthokozeni a Livingstone ya mupitirize dziko lili pamoto. Chakwera walikanika dziko ili lamukanika Chakwera ndi nduna zake zikungofufuma mimba alepera kuyendesa Malawi makamaka kuno kumpoto anatinamiza zinthu zambiri. Ndiye inu MCP ngati mwasowa olimbana naye ine Rayton Mangochi ine mundione ndili muno mu Nzuzu pangani zimene mmapangazo mmodzi azizanditsata mmodzi chitukuko mwalepera
Chakwera anena chani pa kampeni, Achiphazi anena chani, ntchito mabodza kunamiza anthu, mwanamiza anthu akumpoto mukamangira khora la ng'ombe iyi. Mukutanthauza chani Achakwera? Kampeni sapangira ku State Lodge, mubwere poyera mwauze anthu zimene munalonjeza mwakwanitsa. Uthenga kwa inu azipani zotsutsa, ine Rachel Mangochi mundione, mupange mgwirizano. MCP yakonzeka zonyasa dziko ili, yakonzeka zonyasa, kukulirana mitima sizikuthandizani. Mumve zimene tikunenazi, and yet mathematic izaphwasulanso ma MP ya opposition azangu asiya 15. Musamalitse kuchoka pano mzinda wa Nzuzu. Ndithokoze Boni Kalindo, Pastor Shumba, Comrade Samuel Rwara, Mtanyiwa, nonse mukonzeke pa 27 pano tikhale tili pa Nzuzu zikomo. Malawi, Camera.